Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja aró uggwá nuwa ar beci zoruri program loi hotá hoibolla onorár muúntu ar Vision Live ot házir óiyi. Gelde programot añára elan goijjílam de hé mutabeke aijjar hotá hoibar mouzu accíl de añára Rohingyar cánti hoçé híanor uore. Lekin ek haftar bútore endilla kessú emarjensi hálot uçí aiccé de híanolla añárattú mouzu bodoli ar uggwá zoruri mouzu loi hotá hoibolla onorár muúntu házir ówa foijjé. Añára beggúne hoi fari duniyair agagura uggwá biyaram soledde, korona vairasor biyaram. Biyaram híba Bangladecót mojburi sáhara lowa foijjé de añárar Rohingya kemot no foóñsibolla beggúne kucíc gorí aró zendilla ze torika loi fare hé torika loi añára mehénnot ókkol gorí dilam. Baade yó yiántu gelde 2 din dóri hóbor faidde eçe dase biyaram lot faiyé. Biyaram lot faiyé de híyan loi sirif kemot asé de Rohingya ókkol ocántit foijjé de no, fura duniyar Rohingya ókkol ocántit foijjé. Biyaram hoyek zonottú lot faileyó, kemor uore añárattú miliyonor uore manúic asé de hítarare keéngorí biyaramottú añára forhéz gorá faiyum, keéngorí biyaramottú añára hefazot rakí faijjum, yiánor uore hotá hoibolla buli añárar Rohingyar mahér dhaktor ókkol loi aijja onorár muúntu házir óiyi. Hotá hoibolla tará onoráre mocwara ókkol dibo, keén keén gorí añárattú goille añára biyaram ibáttu hefazot gorí fariyum ar basi fariyum, biyaram kemor mazé foóñsileyó beci maincór hañsé no foóñse. Ze aijjar programor mazé hotá hoibolla añárar fúañti meheman ókkol asé de hítarare añára foriso dibar agottú añí onoráre yián aros goijjóm de, biyaram ibá sirif kemot no, fura duniyar agagura soler, hár uggwá báiyottú ar bóinottú biyaram ibár babote information fonnan, hálot ókkol zani faronnan beci zoruri de híanolla. Aijjar añárar program live soledde, live or link ibáre onorár network ot share goríbolla onoráre aros gorí. Híanor fúañti fúañti hotá hoibar cómot mazé eçé zodi onoráttu dhaktori ya korona vairasor babote honó question zodi táke de óile, question híanoré onorá baiththár mazé live chat or mazé onorá lekí faribá. Ar onoráre lekíbolla aros gorí ze onoráttu hondilla question ókkol asé, yián añára dhaktor ókkolottu zanonnan beci zoruri, táke onorár question mutabeke tará onoráttu ziyán lage hían, híanor mazé tará onorá juab di faribá. Baiththár mazé question ná lekí, yián dase incállah añára dhaktor ókkolottu juab loi aró onoráre dibolla kucíc gorim. Beggúnore cúkuriya. Ji, aijja añárar fúañti zin meheman házir óiye onorár fúañti hotá hoibolla, hér bútore añí foila cúrur mazé añárar Dhaktor A.H. Kamal sáb, yar baade Dhaktor Hubaib sáb, Dhaktor Anita, ar añárar Ustad Kutub Cáh añárar fúañti programot asé. Onorá beggúnore aijjar programot estekbal gorá za, ar cúkuriya añárar fúañti házir óiyo de yián. Cúkuriya. Ji, añára hotá no barai, añára zodi direct sualot mazé zodi zaite óile, añí foila cúrur mazé añára Dhaktor A.H. Kamal sábottu fusár goríbolla saiyum de yián óiye de keén buli, Covid-19, yáni korona vairas ói duniyar agagura ze tezir sáte fúli uiththé, fúli uiththé de biyaram ibár mul hákikot ki ze, yiánoré añárar baiththár mazé keéngorí buzáiba, jinis yián ki óiye de ibá korona vairas ibá, ibár mul hákikot ki ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui foila cúrut añárar Rohingya bái boin ókkolunore yián salam damor, ar de asé añárar bái boin ókkolun de asé sóhi salamote táibolla dua yó gorómor, hás gorí biyaram ibár torfóttu. Allah. Toi vairas hoó de ibá de asé beci cúñço jinis, zeén niki uggwá hóor 10,000 borator borator jinis, vairas or zoriya bout dhoilla biyaram ókkol óit fare. Ér bútore añára sini de ér bútore luti biyaram, ranga, hoilla fule de hepatitis A, B, C, baade héndilla age óil de gula biyaram, ín ókkolun de asé vairas or zoriya óde. Toi ehón óiye de jinis foila cúrur December or fúrantit Wuhan hoó de yíanor mazé report goijjé December 2019 ot eriya. Toi óit fare report goríbar age de asé íba bout din soille de óit fare. Zettór mazé ehón time or mazé manúic solasol, bodda tonottu plane loi wagaira loi beci ahaza asé ekkán business town hísafe. Íba de asé duniyar manúic ókkol not faibar age de asé duniyar mazé, mane, bout bout town ókkolor mazé sai giyói. Toi baade report goronor mutabek híinore test goríbolla de asé duniyai cúru goijjé. Toi e virus ibá notun virus, ibá de asé scientist ókkole buzér de ki ibá foila cúrut maincór uore no aibar age kela bandur hoó né naki samma bandur hoó, hoó zani híba to accíl de óit fare, ar noóile kuduk, gurkuduni hoó de, iriya pangolin hoó de, híba to accíl de óit fare buli hoó, scientist ókkole acá gore. Híba de asé Wuhanor wet market or mazé, zettar mazé originate goijjé buli hoór, yar mazé besa kinar mazé de asé jinis háta de maincóttu faraiyé buli scientist ókkole acá gore. Toi e virus ibá en zorurot kiyólla buli hoile ibá de asé fara de, de asé beci dehá no za fán gorí fara. Toi añárattu mesal lutiya rangain fara de, kintu añára dehí de, de asé, mane ki, uggúa manúic ar rangali aile añára dehá za, gulabi aram óileyo dehá za, luti óileyo dehá za, ibá de asé dehá no za, ibá gamma kessú dehá no za. E hátkana de asé thandi, e fán óiyaré de asé luti aram bútore ói zagói. Toi arekkán ibá farar mazé yó beci zoldi. Mogor lutir héddur no faraileyó, zoldi gorí no faraileyó, mogor oinno oinno flu asé de, inottú aró influenza asé de, inottú aró zoldi gorí faraito sa. Toi e biyaram ibáre World Health Organization e March or 11 tarikor mazé pandemic buli hoi elan goijjé. Ji. Toi pandemic hoó de ibá duniyai hókkulla sórai giyé de eriya mani. Toi endilla pandemic ibáre añára zubanor mazé age age yó accíl, honó noiya óiye de no. Óito fare COVID-19 ibá edu eto boro óiyaré añárar edu manúic janor hótara de yián de asé añárar life or mazé ebbar dekí de óit fare, mogor añárar murubbi ókkolor ottor mazé hoiyé de fúini de. Hás gorí 60-70 bosór, 80 bosór óiye de añárar murubbi ókkole hoóit fare, ek decór mazé gula biyaram ar de kolara biyaram óile hondilla manúic hótara óito de yián. Ji. Toi mane ki hé thaimor mazé yó fara bon goittó de, mane ki híin accíl, baade dofon goráibolla moóin no accíl, ekkán farar mazé biyaram golile de asé farar tin borat, ar ek borat furai zaito de endilla fúna giyé. Aijjó foijjonto bout maincóttu gular dag ókkol asé mukor mazé, endilla añár mattú uddú asé. Toi ói 1900 ottu 1979 or bútore gula biyarame 300 million ottu 500 million foijjonto manúic gula biyaramor zoriya mara giyé buli de asé history r mazé leké. Toi hétolla añárar biyaram ibá de asé duniyai sai giyé de, híyanor mutallek añárattu de asé beci seriously loon sa. Gula biyaramor mazé thika fonor zoriya 1979 mazé ibáre de asé control gorí faijjí, ibáre de duniyaittú furai félai faijjí. Añára yó acá gorí eddin na eddin e biyaram ibáre furai félai faijjum buli hoiyaré, mogor aijjó foijjonto honó haze baze dabai yó lot faiyé de dehá no zar, ar ibár babote vaccine thika hoó de ibá yó labai lot faiyé de yián dehá no zar. Ji. Toi yián de serious zodi loon sa buli mui buzám. Ji, Doctor Kamal sáb, onor beci cúkuriya. Toi yiántu añí añárar Doctor Anitar sual zaibar age, toi añárar zin audience asé, añí onorar aró motto request, aró motto hoiyum de, onorattu zodi sual táke, tóile sual yiánore onora lekí do, baiththar mazé, yiánore añára doctor ókkolottu fusár gorí aró onorare juab yián dibolla kucíc gorí. Ji, añárar Doctor Kamal sáb hoiyé biyaram ibá keén, hontú cúru óiye, ar keén gorí óiye. Añí yiántu añárar Doctor Anitarttu yián fusár goríbolla saiyum de, biyaram ibá fúnite añára gelde sirif hoyek mac óiye de, yáni 5 mac ó December óile ya 5 mac ya 6 mac óiye de añára jinis ibá fúnir. Duniyar agagura biyaram ibá endilla tezir sáte sórai foronor asól reason ya wajá ki buli buzor? Toi ibá, foila to assalamu alaikum beggúnore, beci beci cúkuriya ki Ar Vision e yiánore beci seriously lodde, koumore modot foóñsaibolla kucíc goredde. Toi zetará online asó, hítarare beci cúkuriya hoó zar, ar expect gorí ki añárar hotá iín ziín tuáñra fúnor arzonore fúnaiba, share goríba. Toi coronavirus COVID-19 hoódde híba age insánor mazé híba virus híba fana za. Yián motlob novel, novel mani noiya. Noiya ói giyé de añárar health organization asé de, honikka hoi no fare virus híba noiya de keéngorí gare insánore nuksan goríbo. Toi aijjó tok añárattú ya hodún information ókkol asé, lekin 100% virus COVID-19 or bare mazé aijjó honikka hoi no fare. Yián, ziyánor zoriya aijjó kissú ken ilaj no nile, vaccine no nile, dabai tablet form or mazé no nile, zinor giya ókkol, process ókkol gora za, kucíc ókkol gora za. Toi ibá noya virus, ar virus ibá zetó cúru óiye, zendilla Doctor Kamale hoiye Wuhan or mazé, hé woktor mazé noya de etolla maincé hoi no fare, háttú faraiye virus ibáye hondilla biyaram ókkol gore. Toi ajkal añára global world, global world mani ekkán dec ekkán dec loi beci giya manúic ókkol connected, ezon ezon loi beci asanir sáte añára connected. Yián motlob age 2-3 bosór age ya 10 bosór age añára uggwá musafiri goittam de híba 2 mac laito, 2 hafta laito, noile 1 mac laito, ya ek dinor bútore duniyar ek kunattú ar kunat zai farer. Toi yián motlob atikka honikkattú híba virus táile híbaye hoi no fariyére ekkán decót zar. Toi yián motlob felibálla híba uggwá beci boro reason ói giyói, uggwá wajah ói giyói. Ar ekkán asé de ki añára test zetó hoi no fari, toi virus ibáye ki biyaram gore de, hondilla gori gore de, yián hoi no fari cúrur mazé, ya assess hoi fari de. Toi virus ibár COVID-19 or hodún hás characters ókkol asé, means hítara hodún jinis ókkol asé, hér ekkán óiye de, ibá maincór háñccaile, beramme uggwá háñccaile, háñcile, ya matile do, mukóttu uggwá sefor hodún fúra, guri guri fúra, no deké fán hodún nele de, ya cítka nele de, hín mane virus híba fa za. Toi muúntu manúic no asé, dákottu táile, maincé niyác híba, boiyar híba, niyác loile, fuk híba manúic híbar bútore gole, toi infection ó. Lekin arekkán jinis asé, arekkán factor óiye de maincé háñcile, háñccaile, toi fanir guna zin asé hín sirif maincór hoile niyác mazé zato no, zagar mazé zaiyére boi táke. Toi virus ibá, ibáttu ekkán hás character asé de, ibá sirif ziyata manúicor mazé hono biyaram gore de no, ziyata táke de no. Bakule yó atikka hono ekkán zagar mazé fúra híba forile, virus híba tákile, zendilla kursir mazé boiyon ya dorozar mazé, toi fúra híba héçe táile virus híba ziyata táke, hodún gonta ziyata táke. Exactly hoi no fari, 2 din táke ne, 4 din táke ne, lekin hodún gonta ziyata táke. Yián motlob, añára atikka manúic honikka doroza ekkán dóijji. Yián mane beramme ye fuk híba, virus híba felaiye. Toi añára dinor mazé hoto moto muk, nak, suk dóri. Toi contaminated zere zagar mazé añára át dóijji, áte zaga yián dóijji, zenar mazé virus híba faiye. Toi añára át loi ere fura zagai añárar gare dóri ruwa. Toi ziyánor zoriya añára virus híbare yó nizor gar mazé anir. Toi hín factors ókkol ar, arekkán factor asé de ki, zendilla añárattú nazla zukam ó, tuáñra bekkúne hoi faro nazla zukam ó, ma góror mazé ekzonottú óile arekzonottú yó. Lekin ibár mazé nazla zukam, ibár mazé maincé hoile hoi no fare ibá nazla zukam ne ya ibá COVID-19. Arekkán óiye de ki noni, nazla zukam mazé maincé, ya ki hoó de, hoi no fariba bazaye, ítara endilla virus ibá endilla contagious, contagious mani fara de, influenza ttún beci fara de virus mazé ibá mana za. Toi arekzonore faraibálla híba beci, number beci increase ói zargoi. Arekkán óiye de ki noni, virus ibár test goríbálla ya cúru mar, ciyáne maincé test gorédde. Toi ye ziyánor zoriya noni beci ibá control, out of control ói giyói, means maincé ek zagattú arekkán zaga duniya fura feli giyói, yián dehá za. Ji, cúkuriya, Doctor Anita, onor cúndor gorí buzái diyé. Ibár asól wajá kiyólla, kiyólla buli aró biyaram ibá añctha thaimor mazé fura duniyar agora fuli giyé goi, duniya beci cúndor giyé goi, maincóttu sófor goríbolla asan ói giyé, yar bade hañcani, yar bade boiçáttu maincé ekzonottú ekzonore biyaram ibá farar de híyanor zoriya. Toi yián tu añárar Doctor Hueb tu zainto mone hoódde, biyaram ibá zodi óiye de óile, biyaram ibá óiye de óile, uggwá insanor gaar mazé manúicottú biyaram ibá óiye de, ibár bútore bare ki ki alamot ókkol dahá zait fare, ar biyaram ibá loi fakká de hítarattú ki alamot dahá zonan ki zoruri ne náki zoruri no? Foila cúru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar tamam Rohingya bái boin bekkúnore salam hoó zar, ar dase dua gorí de Allah taala dase añára bekkúnore corona virus ottu hefazot rakíbolla. Ji, amin. Toi corona virus ibá uggwá maincór gaar mazé gólile dui dhoilla óit fare, uggwá óiye de asymptomatic infection, honó alamot no daháibo, mogor virus ibá gaar mazé asé, tái baade alamot no dahái baade ibá gom ói zaibogói, ibá uggwá. Ar uggwá óiye de symptomatic infection, mani alamot ókkol deháibo, ki ki alamot ókkol deháibo onoráre hoiyum. Alamot ibá 14 dinor bútore de asé, virus ibá nizor gaar mazé goli aró 14 dinor bútore de asé alamot dehá. Beci sá maincóttu de asé 4 din yáto 5 dinor bútore alamot dehá, dehá de yián de asé sainzdar ókkole lot faiyé. Tóile alamot ókkol ki ki deháibo hoilé, foila cúrur mazé gaa zor uçíbo, baade asé gaar mazé mani komzur ói zaibói goi, oron lagibo, mani komzur óibo, baade hañcíbo, baade asé hánar de asé tita, miça onno faibo, taste, mani moza íba zaibói goi. Nakottú de asé yó de kúcbu onne, bac uçé né yián onno faibo, gaar mazé niyác loti muckil óibo, ar gaa hoóraibo, baásottor mazé de asé faikána mani gono gono zaibo, diarrhea, endilla yó lot faiyé. Tóile alamot iín deháibo de éçe bútore amottor tin dhoilla gorí óit fare, uggwá óiye de hálka, mild, mani ekka ekka alamot dehái aró manúic íba de asé baire mani biyaram yiánottú gom ói zaibói goi. Ar uggwá óiye de mani severe infection, ekkána gorí hótara mikká óibo aró, íbar mazé de asé mani niyác loti muckil óibo, baade de asé añárar lour mazé oxygen homi zaibói goi. Tóile e severe infection óile añáráttu zeto zoldi fare eto ziyór mazé elaj goré, dabai goré, éçe za foribó. Ar uggwá óiye de critical case, critical disease, zibá naki gom gorí aró beci hótara ói giyói, mani foran zar zar mikká ói zai, zibár mazé añára niyác lode, zibá respiratory system, zibá niyác lode uggwá system asé, híba de asé ham no goríbo, fúañti fúañti oinno oinno de asé, añárar gaar mazé yó mani jisimor parts ókkol asé, héçe yó zai aró de asé dabba óibo, mani ham no goríbo. Tóile zibá severe mani hótara óibo de ar critical, mani foran zar zar óibo de, hontaráttu beci óit fare hoilé, corona virus ibáye fottí uggwá insánore, cúñço, dhoóñr, baade de asé hoñcá, bura, bekkúnore infection gorí fare. Ar de asé infection goríle yó ze honó uggwá manúic serious ói zai fare, mogor beci sá serious ódde lo, serious ódde, mani hótara ói zargói de, mani foran zar zar, mani héndilla ódde hontaráttu hoilé zetaráttu high blood pressure, pressure or biyaram asé, miça biyaram asé, mani dúa há, ar de asé ítara boli, ar de asé oinno oinno cancer biyaram asé, mani kidney, kilar mazé biyaram asé, ítarattu ekkána gorí beci serious ódde héndilla sainzdar ókkole, doctor ókkole zetará ibáre de asé study gorér, ítara lot faiyé. Tóile zibá niki alamot no deháibo de íbar babote kini gorí hoitam sair. Ji, ji. Alamot no dehái aró zibá niki gaar bútore infection tákibo, hítara de asé aró beci hótara. Kiyólla hoilé nizoré nize biyaram asé de yián hoi no faribó, ar de asé hoi no fari aró ar zonor hañsé de asé nizor family member, nizor fuain suain, ar uggwá de asé Rohingya báindor hañsé farai dibálla beci asan. Kiyólla nize biyaram asé de yián hoi no fare, honó alamot no dehár, hétolla buli ehtiyat gorá no zaibo íbattí. Hétolla añáráttu zehón kemor mazé asé corona virus foóñiccé goi, añáráttu fottí uggwá maincóttu alert ói zon goi sáde, húciyar ói zon goi sáde, mani nizoré ze biyaram, baáre biyaram asé, hétolla baáre neilile ze dur ehtiyat goríbálla daktor ókkole, Rohingya daktor ókkole añárar zubanor mazé de asé buzáiye, íinoré manonnan, amol goronnan de asé beca beci zoruri. Ar corona virus ibá góli baade cúrur biyaramor cúrur part or mazé de asé beci farar de yián de asé sainzdar ókkole lot faiyé. Mani majority transmission, beci sá transmission ódde, mani alamot no deháite, yáto alamot ekka ekka dehá de yián de asé beca beci transmission ódde yián lot faiyé. Hétolla dinúa añáráttu asymptomatic honó biyaram no dehái aró, mani baáre de asé manúic uggwá de asé virus loi aró fakkait fare, hétolla añáráttu húciyar, ziín húciyari asé, íinoré lou foribó. Ji, ji, cúkuriya, Doctor Huwaib Sabir, cúndor buzái diyo alamot ókkol ki ki, biyaramor alamot ki ki óit fare, biyaram sára alamot, biyaram sára yó virus ibá maincór gaar mazé fakkait fare, ziyán óile añáráttu beggún húciyar óon sá. Ji, yián to añárar Ustad Kutub Cáh to zainto mone hoódde yián óilde, yián ekkán añárar Facebook or mazé Zahid Khan hoódde báiye hoiye, sual goijjé, yián ki buli hoilé, añárar hoiyat mot Allar átot, yián añárar mazé añárar furafuri añárattú yakin asé, biccác asé. Lekin biyaram fara de no fara de, no fara yián Islamic akida loi hoddúr taallukat asé? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Foila cúrur mazé añí bekkúnolla dua gorir, aijja mubarek time, óito fare aijja añára Lailatul Qadr din óito fare. Allah taala e bekkúnore, bekkúnor don dolot, sehet, endilla bekkúnor de asé jisimore sóhi salamot rakók, ar biyaram ziba soler duniyar mazé, ibattu basai rakók, iba faron otti. Baiccár maze ek lofzor maze zodi añí juab hán di, ói Islame biccác gore, Islame akidar maze asé, biyaramor bútore hodin biyaram ekzonottú arekzonor hañsé fara de yíanore, yían óilde baiccá juab. Ói biyaram fara de yíanore Islame kobul gore, Islamor maze yían asé, kessú biyaram ekzonottú arekzonor hañsé fara. Toi yíanor saite saile añára hoddilla, historically Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zamana lóti saile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame muke hoiye diyo asé, yá bade practically Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono bas zaga ókkolor maze, bas wakiya ókkolor maze nize biyaramottú basibolla héndilla goijje diyo asé, yá bade Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamanar maze endilla uggwá dhoóñr biyaram óil, odode zibáre waba biyaram hottar maze taun Amwas gorí hoó. 18 hijrir maze, yáto 639 AD maze Amwas hoódde Camor ekkán zagar maze. Toi yíanor maze 25,000 lóti 30,000 foijjonto musolman mori giyói. Kiyólla musolman maze din hoi hás gorí hoódde kessú maincé yían ówa hoódde ibá musolmanottú no óibo, endilla tendilla hodún bout hotá buzón endilla foila ówa. Toi 30,000, héçe bútore mojjil de héçe bútore dhoóñr dhoóñr Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabi ókkol mojjil. Zendilla niki Abu Ubaida, beci dhoóñr sahabi ókkolor bútore, mane first generation sahabi ókkolor bútore, Muaz ibn Jabal, Yazid ibn Abi Sufyan, héndilla héndilla sahabi ókkol, endilla aba biyaram maze, biyaram farai, moot óilde héndilla asé. Tóile practically yián. Dui nombor maze Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur khilafotor zomanar maze, zettót maze ibá óil biyaram taun Amwas. Corona virus no, héttor híbar nam Amwas en hoitó, Arobi zubanor maze. Toi héttor maze Rosulullah, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye foijjonto, zibá ehón añárar giyar maze gaza funira lockdown, lockdown, lockdown hoódde nizor horkotore homai felon eri. E horkotore homaibolla buli Hozorot Umare Modinattú Camot zadde héçe, maincé zettót Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis hoiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádisor maze asé de, tuáñra biyaram, endilla biyaram, fara de biyaram hono zagat óile, héntu nize no neillo, yátoba óiye de héçe no zaiyó. Toi e hádis ibá zettót Hozorot Umarore hóbor diye, Hozorot Umare e lockdown, ibá óilde lockdown, Islami lockdown, yián to aiccé de yá. Toi lockdown ibáttu, ibáre mani óre Hozorot Umare nize lockdown yiánore mani ar Camot no za, Modina wafes agil goi. Toi kessú maincór, ehón hás gorí bas, añárar alem somazor bái ende, uggwá hádis en hoiyóre asé, la adwa, en hoiyóre uggwá hádis asé, la adwa mani, yáni fara, biyaram no fara, yátoba transmission hoóde ar nai, en hoiyóre. Toi halake yiánore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame general context or maze hoiyé de no, yáni am báfe hoiyé de no, bolke la adwa en hoiyóre ayyame jahiliyat or maze ekkán ítarattú biccác accíl. Ken divine intervention sára, yáni Allar dohól sára, biyarame nizor boti nize faraiyóre ar zonore moot gorí fare, héndilla ekkán ayyame jahiliyator maze ekkán akida accíl. Yíanore batel goríbolla Allar nobiye la adwa en hoiyé de. Ji, ji. Yáni biyaram hoóde yían Allar dohól sára, Allar hókum sára, divine intervention sára farai no fare, bolke Allar hókume óde, lekin biyaram hoóde yían farai fare. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor yar maze, zibonor maze aró bout practical adde verbal. Muke hoiyé de héndilla, yar bade amolor maze ainné de héndilla bout mesal ókkol asé. Añí arekkán mesal di, yar bade fura gorí. Ji, ji. Toi Sakif hoiyére uggwá delegation Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé, wafdu Sakif. Sakif hoódde yattu accíl de eriya, hé koumottú, yata hé kobilattú baiat goríbolla accíl de. Héçe uggwá Juzam hoiyére samor biyaram accíl, samor biyaram hín, Juzam híbare añárar hotár maze, hé dur, ibá añárar eçe asé né nai añára no zani, lekin ibá uggwá kúiyor dhoilla mane yatoba beci hora dotor dhoilla, ibár maze sam tam de asé, utai utai foñsi zagói, héndilla mikká uggwá biyaram. Ji. Toi ere uggwá héndilla manúic accíl, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore manúic híbare eçe aite no diyóre híbar hañsé ekkán hóbor di beçaiyóre hoódde, "Inna bayanaka farji'", tottú eçe aá no foribó, ói Allah tolla buliyóre bayat óiye, tui zagói, duróttu táiyóre híbare durai diyé. Toi endilla arekkán wakiya maze uggwá, mane aró tui yián sá foribó de eçe biyaram ó fara de yián ói fuañti fuañti héçe Allar ó dohól táke, Allar hókum ó táke. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam arekkán zagar maze uggwá ki goijjé, uggwá maincé uñth fali, uñth accíl uggwá maincótti. Uñthore bandiyóre, kúñçar maze no bandiyóre hoódde, "Añí Allar uore tawakkul goríyum." Allar nobiye íbare hoódde, "I'qilha wa tawakkal ala Allah." Íbare bandi bade Allar uore tawakkul goris, abainde Allar uore tawakkul no goris. Toi, ji, mane mot hotá biyaram hoóde yián fara de yián de asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mukor hotá asé, Rosulullah sallamor amol, feelor amol asé, endilla Hazrot Umar radiyallahu taala anhu tar dóil dhoóñr sahaba ókkolor giyan maze asé, ar Islami tarikor maze asé. Tóile musolmanottú no, yáto Allar in no de hotá, e hoddé in de asé bekkún, Islam, añárar Islami talimat, Islami cikkar helaf. Ji, cúkuriya, añárar Ustad Kutub Cah, one kúb cúndor gorí añárar Islami perspective to buzái diyo, hás gorí biyaram ibá añárar Islamot maze hondilla nozoriya loi deké, ibáre. Ji, yián to Doctor Kamal sáb, to ekkán sual zani mone hoódde yián óilde, añára beggúne hoi fari, ehón Bangladecor kemor maze biyaram faiye hoódde yián. Ziyán loi añára yar age hoi fari, añára nize kúde ziín bar kula asé, beggúne ocánti, yar bade kemot foijjé de añára dhorot foijjé, kiyólla hoilé, ze Yurop ar de Amerika tolla Turki wala decot foijjonto endilla uggwá biyaram yián loi lak lak manúicottú jan hári zaga foijjé, million million manúicottú biyaram fara, biyaram foijjé. To endilla halotor maze, kemor halot one yó kúb bála cúndor gorí zano, one giyó bout moto kemor maze, kemor situation hondilla de era. To endilla halotor maze ze añárar ze báiyain kemor maze asé, ítarattú ze mamala inor biyaram ibáttu dure tákibolla, seheti ar de somaje hoddúr, hondilla hótara asé, zodi inor no, zodi ziba etat asé, ibáre no mane tóile. Ji. To añára nize baze beci dórai, beci sinta gorí yiánor babote. Kiyólla buli óile boro boro beci powerful ar de tuangor dec ókkolor dóra biyaram ibár hañsé mojbur ói giyé, atki giyé. Ji, ji. Toi ere foila cúru tóilde diyan part, ekkán óilde ki añárar sehetor uore ki hótara asé, ar ekkán óilde añárar somazor uore ki hótara. Foila cúru sehetor gán hoile direct hótara óilde manúic uggwáttu biyaram fuk faiyé, biyaram foijjé, nizottú ocánti uggwá ar dóronor hono fara diyum ne, baade serious ot zaibo ne. Kissú kissú manúic kintu de asé 10-20 percent de asé serious, mani hótara óiyaré de asé hospital ot uçá fore. Ji. Hospital ot uçíbo de 20 percent or bútottu mani ki óito fare 27 zon de asé janor hótara, mani moot ói fare de. Te hín de asé direct mani sehetor uore eriya. Mogor indirect ó asé. Zettót biyaram ibá ekkán dhoror jinis, dhor loi, añárar hotár maze asé de bonor bage no háibar age monor bage há fele maincóttu dhor goli giyé, dhore de asé maincóre beci hótara gore. Toi manúic stressful, manúic de asé, zettót maze maincór uore bodilla dilor bútore pressure foribo, manúic ítara ki goribo, bazu maincé yiánore sói no fari. Guccá óibo, guccá óile bas halot maze nizor family r uore zagoi, nizor gura gura fuaindor uore, nizor maiyafuain, ziyain bouaindor uore de asé, guccá íba zaito óisa, yián ekká añárattu beci uciyar gora foribo. Toi ar kissú maincé dhorai ar hospital ot no zai, nizottú asé de biyaram íba de asé, gari guri bout manúic ikká maze biyaram íbar dhore hospital ot no zai ar de asé, biyaram gari guri hótarat foijjé de, híndilla elot fai. Toi ín óilde sehetor babote. Ji, ji. Ar ekkán óilde somaji babote ki óiye? Foila cúrut óilde biyaram or zoriya beci maincóttu ham giyé foila cúrut. Duniyar maze ham hoó de yián endilla boro jinis de, bas situation maze ham zagói de yián de asé, jan zattú aró boro. Yián de asé hás gorí bec decor maze dehá giyé mane ki maincóttu bout dhoilla hojja ói zagói, mane family re fali no farer, ham no táile, bout dhoilla zindigir maze muhtaj no de manúic muhtaj ói zargói, híndilla mikká dehá zar. Toi ar ekkán jinis de asé, añára ebadotgar manúic, añárar Rohingyar bútore beci ebadot manúic asé, fañs wokto nomaz fore, jumare thaim motabek gore, ítara de asé, hon mosjidot zaiyóre nomaz fori no fare, juma fori, nizor bútore ekkán guilty feeling hoó de, nizor bútore ekkán hóraf dilla ítara buzito sa. Yián maze dilor ocántit asé. Ji, ji. Toi arekkán jinis, iskul ar de modorasa ókkol tíyai giyói. Toi baade decor economy, ekkán decor economy de asé, tíyai giyé, tíyai zargói baade decor maze, mane ki boro boro sector, boro boro department ókkol de asé, tíyai giyé hás gorí, aza plane wagaira, mane endilla hotel wagaira, in tíyai zeto giyé ham giyói, baade decottu budget faibolla de asé, ar 6 mac, 1 bosóror bútore beci, beci de asé, hótarat fori giyói dec íba. Endilla óile bas bas dec ókkol de asé, buka óibolla rasta yó beci asé. Toi zettót manúic gór bútore táa forer, yíanor zoriya uggúa manúic loi uggúa manúic loi ottót fade thaim yían homi giyói zettót, toi maincóttu dilor bútore ocánti óito fare, baade héçe Pawar asé de maincé, pawar sára maincóre forok goittó sa, zeén niki decóitta maincé, mani gorboboti córe forok goittó sa. Ji, ji. Ba decór bútore abbar social unrest ko, mani manúic de asé, ó kulunte, añára ki bonton óiye endilla ehón Amerikar mazé dehá zar. Bonton guli mara añárattú niyola foribó, añára ham horos no gorí hodin táki faijjum, hon manúic de asé zak zak baáre niyoli, mani demonstration gorédde endilla lot fai. Ji, ji. Toi, yián de asé beci mani ki añárar dini side or mazé hondilla impact óiye yián de asé mui zattáran. Ji. Tuáñra yián onorare zana mottó. Ji, cúkuriya, Doctor Kamal sáb. Toi yiántu añárar ekkán Facebook or mazé sual aiccé, añárar Doctor Hubaib sábolla. Yiánor agottú añí yián zainto saiyum de ki hén hoilé, añára one hoibar kemor halot hondilla, one manúic ókkole fare bade bout din kemor mazé ero, endilla maincóre kermos goijjé de asé nize baze, maincóre sehetir halotor mazé. Toi ere one zin ottu alamot ókkol hoiyó de asé. Héndilla maincór kemor mazé zodi hono uggwá báiyottú ya boinottú alamot ókkol dahá za de óile samajik ate seheti etibare tarattú ki goron sa? Toi yiántu arekkán onolla Facebook or mazé sual gorí diyan óiye de, hás gorí kemor mazé gura fuain ókkol asé, 2 bosóijja, gura, niso gura fuain ókkol asé, itarattú keéngorí itara ki hísabe itara keéngorí basi táki faribó biyaram ibattú? Ji, Doctor Hubaib sáb. Beca beci cúndor ze sual. Foila cúrur mazé mani biyaram iba nizor gaar mazé óiye de óile, alamot dahá za de óile ki gora foribó? Héçe mani tinna, foila cúrut nize zattú biyaram óiye híbattú ki gora foribó, ar híbar familyttú ki gora foribó, ar híbar dháke dhúke zin manúic asé, atrafor mazé, somazor mazé, ítarattú ki gora foribó, tin dhoilla gorí hoiyum. Foila cúrur mazé zibattú óiye híbattú nizoré nize, mani nizor family loi, nizor fuain cúain loi, nizoré nize dure gorí fela foribó. Yián mani añárar kemor mazé, añára kemor mazé giyé de dekí, ettiri ekkán zagar mazé, gura ekkán zagar mazé, hodún manúic mani ekkán zagar mazé mani tákedde. Toi nizoré familyttú, fuain cúaindottú alok gorón nan kafi muckil. Tarforeyó añárattú asé zeddúr fare heddúr, zettorán gór asé hettoránor mazé honó ekkunor mazé nizoré nize alok gorí fela foribó foila cúrut. Ar biyaram iba óiye buli nizottú dhorai aró nizottú dil mon cúñço gorí, mani nizor zanor hótara óibo fán héndilla de asé dhorai aró himmot hárai no faribó. Mani ibattú nizoré nize añí biyaram ibattú incállah Allar de asé rahám loi aró biyaram ibattú añí gom óiyum, héndilla nizor dilor mazé himmot bandíba, himmot gora foribó. Himmot gorí baade far góror mazé zodi mukor mazé kabar de de híyan zodi asé de óile, mani mukor mazé kabar dibo manúic híbaye, zibattú óiye híbaye. Ar híbaye ziín estemal goré de jinis ókkol asé, hoos sobor asé, héndilla toila asé, ar héndilla hána hádit asé, soon ókkol asé, ziín híbaye estemal goríbo, híinoré yó zeddúr fare heddúr alok gorí, mani híbaye alok gorí felaibó. Ar alok gorí baade híbaye zodi añára kemor mazé, fottí góror mazé honó gór, fottí gór gór honó thatthi nái, ar de asé hoó gór mili ekkán estemal gorí de héndilla asé. Ji, toi híbaye de asé, kiyólla híbattú zehón óiye, híbattú foila cúrur mazé nizoré gom gorón nan foros, nize biyaram ibattú de asé gom ói zaibólla nizoré ze ehtiyat gorón, ya nizoré nize kucíc gorón, yián de asé foros. Ar edde hottú nizor family member, nizor bou, nizor fuain, nizor báiyain, nizor de asé ziyain, íinoré yó basaibólla nize ar hítarar hañsé biyaram no faron nan de asé foros. Fúañti fúañti somazor mazé asé de hítarar hañsé yó no faron nan nizottú kucíc gora foribó. Tóile ar biyaram óiye buli añárar decór mazé biyaram óile mani kessú no hái aró fori táke de asé. Te moza no lage, galor mazé gal tita ói zagói, galor moza moza no fa. Tolla no háile nize aró komzur ói zaibói. Komzur óile virus gar mazé ziba asé, híbare nizor gar bútore ziba niki virus ore mari fela de system asé, immune system asé, híbaye mari fela no fare. Tolla añárattú háite mon no hoilé yó, hái moza no lagile yó, mani hána há foribó. Baade de asé, ar family members ottú ki gora foribó hoilé, mani zibare, zibaye uggwá zone hédmot goribo de family ttú, bouwe, zamaittú óiye de óile bouwe, bouttú óiye de zamaiye, yáto de asé, zibaye hédmot goribo, híbaye de asé, mani mukore cover dibo, de asé cover de asé, góror mazé no tákile, hoor óile hoor bandí aró de asé, híbare hédmot goribo, ar híbar hañsé zin hána tana diya foribó, ar zehón hédmot gora foribó, zaile hédmot goríle zettún foijjonto sabun di, saf sutura gorí, kuri sekena fan, zeén gorí dúa fore, héen gorí no duti, nizor sukot, nakot, galor mazé át no dibolla de asé kucíc gora foribó. Yián beci zoruri, Yar age añára dhaktor Anita sáb, Anita Ida sáb hoiyé, mani keéngorí fara de yían hoiyé, mani nakot, sokot, galor mazé sabon di át no dúi aró, mani át zailé, biyaram zodi nizor átor mazé fuk íba asé de óile, sabon di át no dúa sára nakot, sokot, galor mazé dile biyaram íba fara. Étolla, mani zibáttu biyaram óiye íbare hédmot gorédde íbattu húciyar táka foribó de, át no dúti nizor galot, sokot, mani nakor mazé át no zafan, fúañti fúañti nizor fuain cúain dóri de asé, sabon di át no dúti no dóribolla, ar de asé honókkan giyan, mani kontak no goríbolla. Ar nizor femilittu zibár óiye íbare de asé himmot diya foribó. Tuñí sinta no goijjó, añára tuáñr fúañti así. Kiyólla psychological support zibá niki añárattu himmot don hoódde yían kiyólla mani gar bútore zibá immune system asé íbare de asé mozbut gorón. Hétolla himmot don nan beca beci zoruri. Tuñí sinta no goijjó, añára tuáñr fúañti así, tuáñttu añára de asé mani añára hédmot goijjum. Ar tuáñttu zin zin háite mone hoó, zin zin goitté mone hoó, tuáñre añára muhaiya gorí diyum, zu gorí diyum. Ar 6 mas or mazé zetará dháke dhúke asé, ítarattu ekkán beci zimmadari deki, zibá, ze góror mazé óiye, góror mazé zai aró mani zeddúr social distancing zibá gorá fore íba gorí, zeddúr dure táa fore dure táa baade hoó foribó de, mani tuáñra sinta no goijjó, tuáñrattu zin hánar jinís ókkol lager, mani bazar lager, soil lager, mas lager, añára tuáñr góror mazé aní diyum, tuáñra sinta no, añára faijja thiañ tuáñr fúañti así. Héen hoilé femilittu yó bol aibó, zibáttu íbattu yó bol aibó, himmot aibó, gaar mazé, gaar de asé immune system zibá niki fukore mari félai íbar de asé íba mozbut ói aibó. Héen gorí zodi añára gorí de óile, mani incáallah añárare corona virus, mani corona virus or giya norom gorí no faribó. Ar yían monot táka foribó de zedún manúcottu corona virus óiye bekkúnor honó beci severe, bekkúnore beci komzur gorí féle de héen no, beci issá manúc, cótkara 80% manúc de asé recover bála ói zargói, étalla yían nizottu yían demak ot raká foribó. Beci de asé hom percentage, mani hom manúc de asé severe, mani hótara halotor mazé foóñsor goi de. Étalla acá gorir, mani añára Rohingya bái boin bekkúne de asé fúni aró amol goríbo. Ar ekkán gura fuaindor yían, gura fuaindore keéngorí basaiyum. Añára kemor mazé, mani ettiri ekkán zagar mazé hedún manúc, ar fuain hoóde hín góror mazé añára nizor fuain loi aró lot fairba, practice fuain no, fuaindore manai no fare. Ar baáre neilto sá. Tóile yían kafi muckil. Tarfore yó femili bekkúnottu kucíc gorá foribó de, mani nizor fuain cuaindore góror mazé rakíbolla, baáre de asé no nelaibólla kucíc gorá foribó. Ar neilile yó gono gono fuain cuaindore, yalota mani añárar háyator muúmikká zeddún asé, teddún uggúa nizottu adot boni zagói fán, át dúa ziyán asé, yían de asé, mani añára cíkaibólla. Kiyólla yíanor zoriya beca beci biyaramottú añára basi faijjum. Añára biyaramottú hodún jinís añára basi fara de hodún biyaram asé, nize ehtiyat goille, hín ehtiyat no gorónor zoriya biyaram hín ónor zoriya bout de asé, nizottu fucá hori osto ói zagói, fuain cuain de asé boni no fare, étolla añára át dúa ziyán asé, yíanore zodi sóiyi gorí, mani adot gorí de óile, corona virus ottu baade yó oinno oinno biyaramottú añára basi faijjum. Ji, ji, cúkuriya, Doctor Hubaib sáb, beci cúndor gorí buzái diyo. Yar baade maincóre uggúa tuñí uggúa himmot diyo, biyaram óiye de ítarattu mani no dhoron sá, bekkúne ítarare support goron sá. Ji, onor cúkuriya. Yían to añárar boin Doctor Anitattu zainto mone hoó de yían óiye de, añára to uggúa maincóttu biyaram óiye, íba test goijje, test or mazé íbar biyaram positive aiccé. To positive aiccé de yían íba test gorí baade hoi faijje, híbare hókumote ya hospitale zendilla gorí raká forer, héndilla gorí aró híbare rakíbo. Lekin sual óiye de híba test gorar age foijjonto híbar family loi, híbar fuain aijja ókkol loi dol óiye de asé. To dol óiye de hítarattu positive faibar fúañti fúañti hondilla step, hondilla gorí hítarattu karwai goron sá, yíanor fúañti fúañti ar hítarattu biyaram óiye de yían keéngorí buzíbo? To yián ekkán sual, arekkán onolla sual aiccé de yián óilde ki hoilé, hás gorí kemor mazé hámil ola maiyafuainde jinis ibáre kibáttu keéngorí basi faribó, biyaram ibáttu? Accá, to yiánore buzíbolla foila ekkán, Doctor Hubebe hodún jawab ókkol diye, yián hodún ek goríbolla asé. Corona virus asé de híba beci contagious, mani beci fara de giya. Toi biyaram uggwá faraile híbar uggwá incubation period asé. Incubation period hoóde híba fuk híba gammare goli baade loti, fuk híba contact ói baade loti, zetto loti biyaramor alamot dahá no zar. Híbare incubation period hoó. Hé woktot mare hona híba corona virus olla 14 days, yani 14 din tak mara giye. So, 14 din mare manúic híba uggwá, masalan, manúic na positive test goríye, positive mane e woktot mare hoibo de zetto corona virus olla test híba goijje. Goríyore positive óile, to manúic híbare híbattu faiye de etla symptom or mutabek híbare noile górot rakíbo, noile arekkán zagat mare quarantine goríbo. Ji. Toi zetará family member, añárar héçe kempor maze, ya, kempor maze especially hoó zade, kempor maze manúic ekta ekta gorí táke. Toi social distancing, physical distancing nai. Toi beci chance, possibility asé, kenoni manúic, manúic íbattú arzonoré farai bella. Toi 14 din zette incubation period asé, zetarattú test, manúic uggwá test faiye, family member uggwáttu, toi hé din loti 14 din tak góror bútore zedún family member asé, hítarattú kucíc gora foribó de baákule no nolibella. Kiyólla hé wakt 14 dinor bútore manúic hítarattú biyaramor alamot ót fanne nafar. Ar zetará atikka hoi faille manúic íbattú, giya fuk íba faiye, virus íba faiye. Toi zetará contact or maze accíl, close contact ya risk, means highly close contact, zere dhake dhake gór ókkol asé wa, kempor maze. Toi hítarattú ye endilla gorí, añára suggest gorí de hítarattú endilla gorí mana foribó de, ke hítara gór yíanor maze táker, kiyólla añárattú ere physical distancing, social distancing nai. Añára corona virus olla ziín duniyar maze, Europe or maze hodún measures ókkol loi, hodún torika ókkol gorír, kempor maze íba aró double gorí strictly gora foribó. Toi danger ze asé de, contact asé de, hítarattú yó endilla gorí mani za foribó de, ke hítarattú direct face to face contact accíl. 14 din hámaha góror bútore no noillo, góror maze táko. Kengori hoi faijjum, kenoni ítarattú biyaram yían onno no. Corona virus COVID-19 or maze íba nazla zukamor dóilla óibo, lekin íbar hodún hás ehmiyot ókkol asé, wa hás hás jinis ókkol asé, ziín maze añára ót faiyum, uggwá óibo de gazor. Ya, ehón zetó ór, ehón íba gazor, ya, nazla zukamor mousom no ya. Toi nazla zukamor mousom no de héçe, maincóttu atikka gazor uçíle, maincé nize baze hoi faribó. Kenoni gazor íba addilla, matá gorom óibo. Toi atikka atikka íba lekin íba typical, hodún typical signs asé, means bicí motto ói, bicí maincóttu fa giyé, hodún no de hodún alamat asé. Bicí alamat ziín asé, íba maze ga gorom óibo, matá gorom óibo, toi añárattú uggwá háñcani, háñcibo de. Háñca íba maze ekkán giya asé, ekkán specific jinis asé. Letta wala háñca no, háñca de íba maze letta hom nolibo. Íba cúana háñca. Ar háñca maze, dinor maze háñca háñci táibo. Manúic íbattú age háñca háñci de íba no aito wa. Toi íba maze háñca óibo. Toi ar ekkán, ya ki hoó de, niyac, niyac maze cáyed muckil óit fare. Lekin héçe zendilla doctor hubbe hoiye, hálka, mazilla ar severe. Toi hálka óile gazor uçíbo, gazor uçíle háñcibo, añárattú gom ói zaibo goi. Ji. Ar hodúnottu severe maze gazor uçí uçí táibo, dabaiye modot no goríbo, hodúnottu noni aró hodún symptoms asé, ziín maze, ya ki hoó de, joints, gerela asé, hím sisaibo. Ar hodúnottu severe, severe maze óibo de, niyac loibella muckil ói zaibo goi. Maincóttu uñth asé de, uñth, nak, ziín, han asé, hín noni blue, ya, hala mikká óitolla, kúci óibolla alamat asé. Íbare severe form or maze zawa. Toi maincóttu atikka gazor uçíle, háñca aile, háñca no aile, ar íba addilla no, nize baze maincé hoi faribó kiyólla, zetaráttu biyaram íba óiye, hítara nize baze describe goijjé de, kenoni íba addilla, addilla gazor, addilla zukamor dóilla. Toi yían maze nize baze hoi faribó. Lekin bicí bicí kiyal raká foribó de, 14 din tak góror bútore táko, baákule no zaiyó. Baákule zaile onora arzonoré infect goródde. Ar zetará góror maze ítarattu atikka symptoms ín dahá, biyaramor, giya symptoms dahá no zaile do, hítara asymptomatic, añárar bútore manúic hodún asé, hítara family maze members ín táibo, zetaráttu biyaramor alamot dahá no zaibo. Toi hítara biyaramor gazor no uçé, no háñcir, añára baákule zai faijjum, bazar gorí faijjum, yían bicí golot. Contact táile manúic íbattú COVID-19 fa giyé, ya honikka dhakottu fa giyé, kucíc gora foribó de 14 din góror maze hámaha táa foribó. Yían bicí, ar pregnant cómwala añárar bóinain. Yían COVID-19 or maze hodún hár maincóttu óile óit fare, lekin hattú biyaramor alamot dahá zaibo de. Ar fuk íbaye, virus íbaye háre seriously complication ané de. Toi íba maze risk factor, risk patients buli hoó. Íba maze zetaráttu agolóti biyaram asé, zetaráttu diabetes, sinir biyaram asé, blood pressure asé, asthma, ya, niyac lode hínor biyaram asé, COPD buli hoó, noile asthma buli hoó. ya aró dialysis patient, ya tuberculosis, TB óiye de manúic ókkolottu, ya HIV asé de híndilla manúicottú, hín risk patients or mazé ar uggwá boc, boc or mazé 60 re bura manúicottú boc íba, hítara yó risk patient or mazé, risk group or mazé aiyér uwá. Ji. Toi hétolla ar añárar ziín malafain cómot óiye, cómot wala bóinain ókkol, hítarare yó risk group or mazé mana zaibo, kiyólla cómot or mazé kiyó, cómot or mazé insanottú uggwá biyaramoré fight goríbolla zenná cókti asé, híba no táke, kiyólla uggwá gaar mazé uggwá fua falon, yián uggwá atikka añárar immune system e zenná cókti asé, biyaramoré mukabela goríbolla cókti íba ham goittó buli system íba ham goille, zedún gaar mazé fuain ókkol óibo, hín honódin no táito. Lekin Allaye kudurote endilla goijjé de, cómot wala stage or mazé kiyó immune system homi zagói, zenor zoriya fua íba maar gaar mazé bori fare. Toi cómot wala añárar bóinain ókkol beci risk factor or mazé asé. Toi hétolla zorurot no foille híndilla manúicor fóti mane zaiyóre contact or mazé no aiccó. Kucíc goijjó bura manúic óile, cómot wala óile, biyaramma manúic óile, hítara fóti, zetará bakuttú ekká solafala gorér, hítara loi contact or mazé no táibolla. Ar añárar case or mazé, Rohingyar case or mazé ekkán specific asé, añára manúic ziín Bormattú aiccí, hítara ilaj no faiyóre manúic hodún uwá. Toi hítarattú agolóti biyaram ókkol asé. Ze condition or mazé hítara táke, hítarattú stress hámica asé. Toi iín ó beci risk factors ókkol. Toi añárattú biyaram íba faibolla, óibolla beci bodda chance asé. Hétolla beci beci zoruri biyaram íba COVID-19 hoóde íba ki? Ar íbare, íba keéngorí biyaram fara de, hon zeriyar loi biyaram fara de. Ere eggúa ar Doctor Hubeb eggúa ar dui bolla hotá hoiyé. Mui ekkán sawal or mazé cúrur mazé hoilum de, añára biyaram, ei symptoms zattú, biyaramor ilaj giya no far, means, symptoms nai. Hítara hañcai, hañcar matile do mukottú sefor fura fure de, hín honikka zagar mazé dórile, to fuki ba farar uwá. Toi hétolla beci kucíc gora foribo de manúicottú, ya añárattú bekkúnottú camp or mazé, añára bekkúnottú endilla gorí sola foribo de, as if ke añára bekkúnottú fuki ba asé. Take maximum preventive measures ókkol gorí fare fán. Noóile añárattú camp or mazé, rasta giya, fanir homi, sabunor homi, manúicottú hána nai, beci jinis ókkol asé, ar tatta gorí tarfore hár jinis asé biyaram íba felibolla. Hétolla beci kucíc gora foribo de, ke añára endilla gorí báfibolla ke bekkúnottú fuki ba asé. Take íba arzonore no faraibálla uwá. Toi yián beci zoruri. Ar ekkán mask or hotá Doctor Hubeb hoiyé. Manúic zennottu giya infection íba test positive faiyé, íbare atikka gór or mazé rakíle, toi mask sirif endekkán horor mask yiáne ham no goríbo. Mask alone, sirif mask e, horor mask yiáne 100% protection no dibo. Añárar hospital mazé ziín ham gorír, añárare special mask de. Ziín operation goríbolla surgical mask ó, híbaye 100% protection no de. 100% protection dibolla hodún special mask ókkol asé. Atikka honikkattú camp or bútore COVID-19 fa gile, positive test óile, mask híba añára dekír, camp or mazé hodún mask dekár, maincé kine de surgical mask kina za. Toi kucíc goríba de manúic híbare FFP2 ya FFP3 híbar mazé protection 80% to 100% protection mask híba goríba. Kiyólla sirif mukor mazé ende mask finon yiáne protection no de. Kiyólla añára matile kintu boiyar aite boiyar mazé fura híba nelibo. Toi hétolla ziín special mask asé híba biyaram zattú test positive faiyé híbattú hámaha fina foribo. Kiyólla híbaye kintu fura mask or mazé fura bon gorí raké. Toi boiyar bakule neli no fare uwá. Toi boiyar fati fuki baiye boiyar mazé no bacer uwá. Toi hétolla yián beci beci important. Ar regularly átore dúi dúi sabunore beci motto gone gone átore dúi dúi táko. Bakule zo tuáñra kissú goró toi, añára tiañ dóri, sabi dóri, toi añára hoi no faribo, toi hoi no fari de enne muk dóri, nak dóri, suk dóri, toi hétolla gone gone, gone gone añárattú át dúa foribo, ar respiratory hygiene zennán asé, kinkini loire háccon, tissue loire háccele félai don, ar zaga zaga sép no felon. Kiyólla sép mari yián honikka hotá no hoór, zaga zaga añára koume sép fela, fan háiyore sép fela. Sép híba mari fuki ba asé uwá. Toi híba mari manúic uggúa añçibo, noóile fua uggúa foribo, fua híba át mari fuki ba faraiyé, fua híba ye faraiyé re, amattú fua híba ki goré, gura manúic ókkol giyé, noóile hámil wala añárar bóin uggúa, ma uggúa zattú fua óibolla thaim óiye, héçe zaiyóre híbare fukíba faraibó. Hétolla yián beci beci amol gora foribó, añárattú beci cúndor gorí buza foribó. Ji, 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 daktar Anita, cúkuriya tuáñre, toi beci cúndor gorí buzái diyo. Yiántu añárar Ustad Kutub sábottu arekkán sual zainto mone hoódde, híyan óilde, kemor mazé biyaram lot fai baade yó, aijjó hodún maincé biyaram lot no faibo gorí solasol gorér. Héçe bútottu aró motto hoódde añárattú foros nomás fora foribó, hoiyóre aijjó mosjidot zai aró endilla baze baze aró nomás foredde dahá zar. Toi ítarare tuñí Islamik torika loi ki hoiba? Ar biyaram endilla biyaramore rukíbolla Islamik córiyot mutafeke hondilla hañi baron sa? Bismillah. Foila cúrur maze añárattú Islami nozoriya loi añára saidde óile, añárattú sizinor hákikot buzon sa. Aijjó añárar maincé aba biyaramore ekkán fizikal biyaram buli no tháre, yáni maddi biyaram buli no tháre, ekkán ruháni biyaram, asor bisor buli tháre. Asor bisor buli tháre, asor bisoror ze elaj gore, hé elaj gore. Toi onora bekkún hoi faro, añárar kolara biyaram óilde héçe añára sóke nize dekí, hóde umare, sówa sówa hóde, zol halamiyore hóde mori giyé goi. Umare kene hóde maincé bera de je, hene hóde itat fare, maincé bekkún tháre de, ibá uggwá asor bisor, beci maincór giyan maze. Ítara elaj goribar sóto héndilla golot wosila estemal gore. Toi yián beci golot. Ehón sainse endilla hoódde fukiba, ehón daktor sábe hoiyé, uggwá hóroire 10,000 borat goríyore ek borator héttor. Híbare foijjonto ehón sainse endilla torokki óiye de, héttor uggwá gura cizore ítara test gorí yián hoi fare de, ibá modda ne naki maiya. Yián uggwá sinet de héndilla ciz. Tóile ottó inor maze zodi añára ehón hoidde no, in asor bisor, in ruháni biyaram hoódde óile, ó bái, añárar Islamore maincé hínsa goribo. Ekkán. Te dui nombor maze ere añárattú yián ekkán asé, dui nombor maze añára endilla biyaram, hoódde waba biyaram maze maincé ki gorí, hodin, todde sói torika estemal gorí, golot torika estemal gorí. Ken añára nize dekí fara bon gore de bole, fara bon gora mane asolor maze lockdown. Maincór lorasora horkot homai felon. Lekin fara bon gorar añára ki goijjí, hala er decor maze dekí, hala sóol uggware bandi, fara gagura duñraiyore, lasot dui ba zoñraiyore, bát sara gussa barat gorí dito. Yá baade farar fottí 10 hái, 10 hái baade uggwá uggwá bañc gari, bañcor matá maze ekkán habos lekí de, héçe lekí de híba uggwá cirik. Ki? Li khamsatun, añáttu fañssán ciz asé, utfi biha, hín loiyore añí niyai, harral waba, waba biyaramore, ki ki? Al Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatima. Mustafa yani Rasulullah, Murtada Hazrat Ali, wabnahuma Hasan Husain wa Fatima. Allar nam no dóre. In loi añí waba, yani in hono golot ciz. Ehono kemor maze practically endilla hodún ciz óiye. Waba biyaram bon goríbolla maincé góror muntu muntu, fottí góror muntu muntu, oinor thal zali diye de asé, yar age añára hóbor maze yián cover goijjí. Yá baade hóde fottí góror muntu hóde gat goró, gat kulle ere uggwá fattar faiba, fattar iba hóde waba biyaram. En endilla biyaram, in hodin asé. Ar hodin asé de dóro en añárar de alem somajor ba endottu aiyé de diya, hóde no biyaram in fara de no, biyaram in hóde no fara, in hóde Allar, in hóde biyaram fara hon, biyaram mari faron, yián hóde añárar akidar helaf, yián hóde Allar hukum, Allaye mari fare de, añára kella nomaz bon goittam, tóile in bekkún golot ciz ókkol. Biyaram far gora de, yá to Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e illa thaimor maze biyaram inore rukibolla ziyan buniyadi usul, principle ziyan diye yián óilde ki, "Wa idha sami'tumut ta'una bi ardin fala tadkhuluha." Hono zominor maze, hono elakar maze aba biyaram óile tuáñra héçe no goillo. "Wa idha waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha." Hono zominot óiye tuáñra héçe asó, héntu no neillo. This is the lockdown, yián óilde lockdown. Even añára ze en hoi, quarantine en hoi, iba lofzo banaiye de to musulmane. Ki hoó de, Ibne Sina hoó de, zibare Ibne Sina hoó English or maze, Ibne Sina ye quarantine hoó de iba banaiye de. Quarantine mane añárar bái boin de daktar sáb ókkole ehón hoi de 14 din lage hoó de, uggwá biyaramor fu gar maze fo goli bade híbaye 14 din fán umboiye. E umboiye de thaim yián 14 din bade híbaye abar só fura en to aró alamot dóro dahero. E umboiye de thaim yián ore hoó de quarantine. To yián Islam en to musulmane nelai de ciz yián ore. Toi hétolla añárattú siz inor hakikot óiye foila cúrur maze buza foribo, dui nombor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárare ze ekkán sunnoti torika de, yiáno sa foribo de añárattú siz inore basaibolla, nizottú nizore de asé foila cúru sunnot mutabek amol goron sa. Ken sunnot mutabek? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ziba e biyaram yiánolla beci dhoóñr factor, hygiene, yáni jisimor sofai, gar sofai, elakar sofai, maholor sofai, saf sutura tákon, good hygiene or practice. Yiánor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bana nize hoiye de no, bolke imanor ekkán part hissa banai diye. An-nadafatu minal iman. Nadafat mani iman. Yián héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnoti torika loi solon, zeilla niki át duon. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame át duibálla buli ere fañs wokto nomaz ot át duito hoiye. Ozu banaibar agottú age ettú duito hoiye, yá bade hána háibar agottú duito hoiye, yá gúmot zaibar agottú, gúm zai bade át duibálla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hédin gorí añárar hoiye, sef ki goríbolla, át duibálla. Toi héndilla zin sunnoti torika asé, in loi añárattú ki goron sa, yiánor maze amol goron sa. Ar dui nomboror maze añárattú beci sa foribo de, ere nomazor mosola aiyér, idor mosola aiyér, inor maze duwa maincóre añárattú sa foribo. Ek nombor óiye de auliya ul umur, decor authority ókkol, adhikarik ókkol, hókumote ki gorer yián, dui nomboror maze de asé ahlul ikhtisas, specialist ókkole, maher ókkole ki gorer yián. Maher ókkole hoódde tuáñra dola no óiyo, ikkattú ikka no lara sara no goijjó, át duo, in maher ókkole hoór, hókumote hoódde ki tuáñra mosjid ókkol toitta bon goró. Hétolla mosjid bon gorón nanore maincé entare añárar uore ki azab aiccé no, yián kúci ó tuáñra aró. Kiyólla yián ekkán rukhsot, sharia concession. Shoriyote añárare diye de ekkán concession, yáni ekkán rukhsot, zeilla niki añára sofor goille 50% nomaz añárattú discount ói zagói. Tóile yián ekkán endilla siz etebar gorí aró bolke kúci ó. Ji. Toi ottó inor maze, ottó inor maze de asé aró ki no goijjó, maincé ki gore, ene dola no óito honni, ere de asé aró tal tal ói ere dua maito za. Tal tal ói ere joma, íbabe dua moidanor maze joma ói, beci manúic joma ói, in bilkul sunnotor helaf. Ji, ji, cúkuriya, añárar ustad Kutub Cáh, cúndor gorí buzái diyo. Acá gorí añárar maincé kiyólla yiánore amol goríbo. Kemor maze beci mosola solodde ehón yián, uggwá báiye sual goijjé yián, añárar maincé endilla yián musolmanottú no óibo, ziyán tuñí juab diyo, tuñí ziyánor tuñí juab hoiyo. Toi añára ebbar hotár ahérit maze foóñici goi, yián to añárar zedukún audience asé, zedukún añárar programore saát de bái asé, onora aró motto request goijjí, onora dilor maze, demakor maze hono sual zodi táke de óile, añárar doctor sáb ókkol añárar fúañti táki di, onora yián sual goró, sual goríle yián onora ítara, onorare juab di faribó. Ji, yián to añárar doctor Kamal sáb ottu ekkán sual arekkán zainto monot diyan óiye de, kemor maze biyaram lot faiyé de halotor maze maincóttu hondilla gorí solasol goríle biyaram yiánottú homi, biyaram yián eddur beci no soraibo. Ar yiánor maze añárar bái uggwá sual goijjé de, hókumot ar de maher ókkole hoódde hítarar hotáre hondilla gorí mani sola foribó añárar maincóttu. Ji, baittar maze juab di faro de óile. Ji. Bout cúkuriya, beci, beci zorurotor de asé jinis, yián de asé hoito mone hoó. Añára age fúinni de, ehón haze baze aigiyé Covid-19 hoó de íba añárar kemor. Ji, ji. Añárattú ehón doctor Kubaib ar de doctor Anita hoiyé fán, añárattú biyaram ói fán gorí sola foribó, ókkolottu. Bilkul. Foila dui sátta to sair sátta íba de asé beci zorurotor time. Biyaram goto sátta to íba de foila sair sátta, dui sátta to sair sátta. Íbar maze zodi añára nombor ore hom raái fari, oinno decor tojruba mutabek, incállah añára biyaram íbare ziti faijjum. Ji. To zodi íbar maze zodi biyaram zodi beci ói zagói, te añárattú de asé beci mojbur ói zaibo foribo. Toi añárattú beci crowded camp ot, beci dola dilla camp ot táka foilleyó, añárattú ekkán mouka samanno faiyé de ki, añárattú 6 macor experience asé. Zeén niki biyaram íba 6 mac age cúru óiye, añárar cúru óiye de 6 mac baade, añára oinno decor maze hone zitte, hone mojbur óiye biyaram íbattú sailé, añára kintu kissú cíki faijjí. Ére cíki faijjí de, ére diyan jinis asé de ekkán ki, maher zin expert asé, híin loi, zin government asé, híin loi, zitara niki ek hotár maze soli faijjé dec hín de asé ze fas óiye, zitara maher ókkole dhila hotá hoór, siyasotor zimmadar ókkol, governmentor zimmadar ar dhila hoór, ezzone mikká zara, hé dec hín hori giyé, tuáñgor ók, gorir ók, powerful ók, powerless ók, dec zin niki maher adde, expert adde, government fúañti no sole, ítara hori giyé. Bolke decótte yó sáñti dibolla hono mouka no fai, ezzon ikká, ezzon ikká hoór ar decótte dua salat fori giyé. Toi onora hoi faro, beci zagar maze ehón Europe, Americar maze nombor beci, mani házar házar, mani zan hótora óiye, lakalaki de asé case óiye. Mogor bar dec ókkolot sailé hé dun no, foila cúrut ói baade óile añí ekkán diyan mesal dito sailé Vietnam, Korea, Japan, Australia, inor mazé de asé zitte buli buzir. Kiyólla buli óile biyaram age óileyo, iín de asé mahérat de, government ine fúañti sáñti gorí giyé, zeén hoó de ena decótte fúañti follow goijjé re aijja, age Allah ítara dec inor mazé de asé biyaramor control dehá zar. Toi añárattú yiánottú sebok loi baade, añárar kemottu, añárar bái boin ókkol añí aros gorí de, meherbani gorí yiántu dui sáttattú, sair sátta fán, foila cúrut sobok zura goríbo, baade ekkán honike, mahérat de kanune hoó de ítarare manibolla ekkán añárattú mani ki yián beci zorurot gorí giya, attention diya foribo. Toi eçé arekkán samanno factor aiccé de, e dui sáttattú sair sátta hoó de jinisor mazé añárar Romzan ó fura zaibo, Id ó aibo. Toi añára zodi e bosór Romzan ar de Idor mazé de asé, añára kúci háci inore zodi kurbani gorí are, e mahérat de government, zin niki UNHCR asé, Bangladesh government asé, volunteer ókkol asé, approve goijjé de, baade, sehetor tonzim, itarar hotá in zodi añára cúndor gorí fúni zani, incállah añárar kemor mazé nombor ódde homi, yar de asé añára control goijjum buli añí fura acá gorí, añí duaiyó gorí. Ji. Yián, ji. Toi aró zodi inor babote kissú hóbor tobor faile, añárar Rohingya Medic Organization, Doctor Anitar tara lead gorí, kintu thaime thaime Rohingya zubanor mazé hotá ókkol hoibo, onora fúniba buli acá gorí. Ji, cúkuriya, Doctor sáb, hámaka añárattú mani sola foribo hókumotor hotá de, añárar ze mahér ókkol hotá hoór hínore, endilla óile añárar jinis yiánor mazé ziti fariyum. Ji, añárar yiántu añárar boin, Doctor Anitattú zainto mone hoódde híyan óilde, kemor mazé biyaram faiyé de halotor mazé lockdown de quarantine ore mani solon hodún zoruri. Kiyólla, kissú report or mazé endilla to hóbor fa zar de, hodún maincóre alok gorí raikké de, kintu hodún manúic dár goi. Toi yiánor zoriya somajor mazé hondilla hótora fori fare, yián zodi baikká mazé hoi farer hoitó óile. Kiyólla añárar time beci hañsai, hañsai giyé tolla. Ji. Ji, yián beci important, beci zoruri sowal. Añárar camp or mazé, Bangladeshor refugee camp or mazé hár ekkán jinis asé, ziyánor zoriya COVID-19 onottú felibo. Toi hétolla añárattú yiánore foila buzá foribo ki añára serious condition or mazé, añára azonor dóilla yiánore hec gora gori loi no faijjum. Toi lockdown hoódde híba, honó ekkán government e lockdown goille, ba kule nolil tombol asli mana goille, yián matlab kissú yián ekkán waja asé. Yián government e, Bangladeshor government e hono añárar koumore bakule nelte moribálla héndilla goijjé. Ibá añárar nizor hifazotolla, añárar gare basaibálla. Ar quarantine asé de, ze maincóttu positive ya alamat faiyé, test goijjé, COVID-19 positive faiyé, manúic ítara dhoraiyére zargói de, hono tuáñra zetará héndilla ham goró, yián tuáñra azonore mari félodde. Yián ekkán atikka Islamor mazé sailé, ya normal zindigir mazé sailé, tuáñra uggwá óde murder goródde. Kiyólla nizor gattú infection fai bade azonore kiyólla faradde añára hoi farir. Toi faradde zetó hoi fari manúic ibá tui faraibo, yián chance beci bodda. Toi añára zai, duñr di zarigói de, zarigói de, yián ekzonor zindigi mari féladde. Añárar kempor bútore manúic bekkún biyaram. Gura manúic, bura manúic bekkún biyaram. Hétolla zetaráttu virus ibá fa giyé, tuáñrattu córmendigi ó no foribó, tuáñrare honikka bura nam no mataibo, tuáñrare ol no dahaibo. Virus ibáye aijja tok na bura sinne, na hoicca sinne, na maiyafuain sinne, na morotfuain sinne, na gurafuain sinne. Bekkúnore barabar barabar treatment diye, honikkare forok no gore. Toi hétolla zetaráttu hugi ba ya close contact or mazé asé, Allar waste tuáñra quarantine or mazé táko, kiyólla azonor zindigi basaiba de. Tuáñra family basile to ekdin azonottú tuáñra family héçe aibo. Toi hétolla quarantine, lockdown zorurot no foille, onora góror mazé táko, quarantine center or mazé táko. Sirif ration olla, fanilla, tuáñra neillo, neilile mask finire neillo, kiyólla añárar bútore manúic endilla hodún asé, zetaráttu fuki ba asé, fuki ba hítara boiyaram mazé félar, zagar mazé félar, toi híyanor zoriya aró manúic ókkol infection ibá faraibálla beci bodda hótora asé. Hétolla zorurot no foille góror mazé boi táko, yián ekkán mojburi, yián ekkán kurbani, yián mazé tuáñra hálika no, fura duniya hálika. Zendilla Doctor Kamale hoiyé, añárattu experience asé ar decóttu saibálla. Toi añára dekí zetará lockdown or rules hín, pabandi hínore mani giyé, dec íba toratori amattú 2-3 mac bade amattú óde normal ói zargói, zendilla Germany maror. Toi hétolla beci zoruri tuáñra iín pabandi. Ar ekkán añára Bangladecor camp or maze gorba ókkol, camp or maze zetó COVID-19 ya age zaiyóre ar test beci óile manúcottú faiyé zaibo. Toi añárar dhákot hodún Bangladeshi host community asé. Bái, en hítara ki hoibo, iín Rohingya refugee ókkol ferot, ferot buli hoiyóre, añárar uore añárattú héçe security nai. Toi hítara añárare stigmatize goribo, bura nam no dahaibo, hosora ferot inore bafle nelai do, añárattú dec nai, teng amare balu nai, meçi nai. Toi hétolla tuáñrattú yián kucíc gora foribo de, biyaram íba no felibolla, añára sirif hopeless no, añára así, okay, biyaram íba bukú felibo, añára kissú gorí no faijjum. Añárar átor maze aijjó beci jinis ókkol asé, ziín añára gorí faijjum. Góror maze tái faijjum, zoruri no óile baáre no neillum, mask fini neillum, gone gone át dúiyum. Ar añárattú ekkán jinis ziín añára dekí camp or maze, Rohingya activist ókkol asé, hodún fuain ókkol, youth ókkol asé, ze tará Twitter or maze dahá za, Facebook or maze tará át dúiyóre híndilla dahár. Tuáñrattú añára request gorí de doctor or lehaz loi, uggwá Rohingya koum or lehaz loi. Tuáñra íba message halla dódde, international community lla dódde ne ya añáralla? Añára tuáñra uggwá lou, uggwá zaban, añárattú ekkán faida asé de, añára ekzone ekzonor buzir, uggwá lou asé. Hámdardi zenno añárattú tuáñralla táibo, ar honikkattú no aibo íba. Ar zene goribo, yián hítar government or hissa, government e goribo. Lekin e nazuk wakt íbar maze añára request gorí de ki tuáñra añárar fúañti engage ó, añárar fúañti mato, tuáñrar zorurot ki? Cáyed añára tuáñrare tiañ loiyóre modot gorí no faijjum, lekin añára tuáñrare buddí di faijjum. Añárar koumor bútore, Rohingyar bútore doctors ókkol asé, añárattú cókti asé tuáñrare buddí dibálla, buzái dibálla. Tuáñra añárar fúañti engage ó, añárar fúañti engage, tuáñrattú ki zorurot de, ki nafot de, añára keéngorí yiánore amplify bodda gorí guzori faijjum. Añárattú héddur cókti asé, damak asé. Yián no táile to añárattú damak asé. Añárar fúañti engage ó. Rohingya Medics Organization eddúr toiyar de, camp or bútore ya COVID-19 or maze yián ekkán dahá giyé de, zaga camp or bútore zaiyóre manúcore modot dibálla, buddí dibálla zorurot no. Internet asé, ar communication asé. To internet or maze yó añárattú 5G internet no lage, 4G internet no lage. Rohingya Medics e eddúr goijjé de kenoni manúcottú internet, beci manúcottú 2G internet camp or maze fúna zar. To tuáñra mobile or maze information ín faile, saiyóre bana sirif no raikó goi, ar zonor fúañti share goró, kiyólla íba tuáñra jan basá dówa. Ar añára eddúr toiyar así tuáñrare training dibálla. Training mani fugiba ki, íba virus ne, keéngorí fole de, sabun kiyólla añára istemal gorí de, honikka yián fusár loi ne, añára sabun kiyólla istemal gorí de. Kiyólla COVID-19 asé de híba uggwá attíka bol dul loile, bakule híbar ekkán zennan sam asé, sam híba, simple words or maze sorof. Sorof asé de sabune sorofore ki gore? Sabun uggwá fani maze sabun base dere, sorof base dere sabun ekkán dali dile ki ó? Sorof híba azi zagoi. To COVID-19 en ekkán añárattú faida asé de, Allaye héddur añárare musibot dile to añárare héddur meherbani goijjé. COVID-19 íba sam, sabune, añárattú sanitizer no lager. Añára ebbe hostattún hosta sabun loiyóre, átore saf goríyore, beram íbattú basibálla kucíc gorí faijjum. To sabune ki gore? Beram yíanor, sam yíanore fari fela. Fari felaile virus íba mori zagoi. To étolla tuáñra añárar camp or maze asé, añárar fúañti engage goró. Tuáñrare ar zone modot goríre, tiañ loi, fani loi modot goríre, anki añára buddí goijjum. Zendilla tuáñra fikir goror, héttuno beci añára fikir gorir, kiyólla koumor taklif de hín, añára beci simple life guzari farir, lekin aijja Ar Vision e eddur taklif gorer de, ya añára doctors ókkole boiyóre gorer de, ya mazhabor scholars ókkole boiyóre edun research goríre tuáñrare buzaitou sádde, yián kiyólla uggwá lou, uggwá hamdardi asé de, étolla añárar fúañti engage goró tuáñra, mato, zorurot ki de, buddí ki lage de, yián añáre engage goró añárar fúañti. Ji, ji, Doctor Anita, beci cúkuriya, onora ze message diyo, acá gorí aró kemot asé de, hás gorí kemot, ya oinno mikká asé de, bái de boin ende, yiánor maze cámil óibo onorar loi aró, hás gorí onorar ziba doctor specialist ókkol asé, ítarar loi. Yián to añárar ebbar hotár ahérir maze foóñsi giyé, añárar to time ó beci ói zargói. Yián to arekkán añárar Doctor Hubaib sábottu sual goitto mone hoódde, yián óilde kemor maze hodún maincóttu biyaramor alamot fai baade yó, dahá zai baade yó, hítara hókumote mutayin goijjé de zagar maze zaiyóre dabai goitto no zar. Kiyólla ítara bout dhoilla dhorar, nozar. Te hé ítara ki gorer? Fotóttu noóile dabai, dabai duanottú dabai kini hár, noóile farar dhaktorottu zaiyóre dabai marer goi. Te inor zoriya somajor maze hótara hoddúr folibar emkan asé, tuáñr seheti saidottu zodi buzai do, tóile baittar maze, ar to thaimo beci nai de hísab óile. Ji, ji, cúkuriya. Foila cúrur maze zetaráttu korona vairasor alamot asé, zetaráttu korona vairas test pozitif óiye lot faiyé, hítaráttu mane córma no foribó, ítarattu dhoraiyó no foribó, ítarattu dase bolke aró kúci ói foredde kiyólla hoilé, korona vairas ibáre nize solasol sóiyi gorí, gormene zeén hoó héen mani aró ibáre fait gorí gom ói zaile goi, híbar gar bútore uggúa immune system bonibó wa. Ye bolke ya hodún decór maze korona vairas gom óiye de hítarar lowot plasma íba loi aró dase korona vairas biyaram aró dase treatment goredde asé ba. Tóile zetaráttu gom ói giyé goi, ítarattu, ítara dase, ítarattu kúci hon sade biyaram íba óiye de óile íba fait gorí aró aráttu gom ói foredde, dó ói foredde no wa. Hez gormene ziyánor maze rakíte óiye, táite óiye, ottá foredde, ottá bade gormene zeén hoór, ar oinno oinno MSF asé, endilla UNHCR asé, kemor maze zin authority, NGO ókkol asé, zine health care or dase ham gorer, mane sehetolla ham gorer, hítara zeén hoó en fúni korona vairas ibáre fait gorí gom ói zai foredde, yían dó ói foredde no wa. Daile goi, daile hoilé cúrur maze harore hótara aibó, nizor zanore hótara aibó de ba. Daile goi, mane foila cúrut, mane risk, foila cúrut risk asé de mane zanore hótara óibar nize. Bade nizor family kiyólla, manúic gaa gaa no táker, hámaká family loi táker, family r hótara asé. Family bade ar motto nizor dengóijja mengóijja zeta hítarar hótara asé. Etolla nizor zanore nizottú agottú basaibálla buli zin authority ókkol hínor fúnan nanda asé, nizor uore foroz. Bade arekkán iyór maze ekkíni gorí ekkán add goittó mone hoódde, añárar kemor maze hás gorí añárar Rohingya community guñça gura, añárattu zehón dhaktor hom, da mane dhaktori fonná fori aró mane training loi aró dhaktori gorédde dhaktor hom. Hétolla buli añárar decór maze hodún oinno dhaktor cíki aró hodún dhaktori gorédde asé, ítara añárar decór maze aiyénku hoó, ín kemor maze asé. Hétolla meherbani gorí aiyénku zetará endilla turamura cíki aró dhaktori ham gorí, ítararé hoó zadde, tuáñra nizoré yó nize dase risk ot no félaiyo, mane honó uggúa manúicottú korona vairas óiye, thík asé, mui gorí farim, mui eba uggúa drip bori diye gom ói zaibo, héen hoi aró dase nizoré yó risk ot no félaiyo, nizottú yó farit fare, mane bolke ítararé mocuwara di, ítarattu, zetará cíki aró dhaktori ítarattu oinno maincóre mocuwara diya foredde, eçe dase MSF or hospital asé, yáto Bangladecor government e giya mutayin goijjé de dhaktor hán asé, eçe zo, eçe treatment lo. Te ehón zin niki korona vairas alamot ói bade ekka ekka mane beci severe no óde óile nizor góror maze ni isolate ói, paracetamol asé, endilla gorom faní, modur tákile modur faní, endilla sa, green tea, mane endilla tákile hín hái aró nizore nize hána tána cúndor gorí hái, gúm barabor zai, faní cúndor gorí zedún hábar hái, nizore nize mozbut gorí fight goríbolla kucíc gora foribó. Beci severe óile toi za foredde, añárattu severe óile mane hospitalot ziyán maze treatment gore híyan za foredde. Hétolla acá gorí dase bekkúne fúni ar amol goríbo. Ji, cúkuriya Dhaktor Hubaib sáb, cúndor gorí buzái diya, hás gorí faramma dabai gorédde hítara kiyólla oinno oinno biyaramoré dabai goré, thík asé, lekin ibá endilla serious biyaram, endilla ibá hótara biyaram, ibá loi aró honó ekkán maze endilla ibáre nozor andaz gorón na bilkul thík no óibo, bilkul gom no óibo, en onor mocuwara di, beci cúkuriya. Te añárattu eçe beci comment ókkol foóñiccé, añárar bái ende kemottu uzar gorér, ikkáttu uzar gorér, lekin añárattu ehón beci time oró beci mokto uzar ói giyé goi. Te yián to añár ekkán onorar arekkán open question, onora bekkúnottu uzar zanibolla saiyum de yián. Yián óilde medical topic or baáre ekkána gorí. Kiyólla yián añára bekkúnottu suffer gorír, fura koume suffer gorír de question yián, yián óilde añár maincór question. Te acá gorí añárar medical or zibá issue asé, ibáre añára cover goijjí, añárar bái ende ibár maze buzí faribó. Ar híntu bútore sual zodi kessú niyóille de óile sual hínoré añára onorar hotá hoi aró sual hínor juab ítararé fir oinno torika loi dibolla, noóile endilla aró uggúa program gorí dibolla añára kucíc gorí zaiyum. Te yián to añárar time zehón moktasor ói, añáttu onorattú ekkán sual zante mone hoódde, yián óilde Rohingya ókkol zulum hádde, Rohingya ókkol duk fadde, yián óilde añáralla ekkán ki boni giyé goi, yián ekbar ekkán normal ekkán jinis boni giyé goi, yián añárar na honó torki óite dehá zar, yián añárar notijat maze foóñsibálla honó kessú mamela yiánor maze ói no aiyér. Lekin maze maze hodún endilla emergency halot toiyar óde, zendilla niki ehón Malaysia maze toiyar óiye. Rohingya ókkolore naforot gora, ya Rohingya ókkolore héndilla sirif Malaysia maze no, maze maze Bangladecot toiyar ó, maze maze Indiat toiyar ó, maze maze héndilla Saudi Arabot toiyar ó, oinno mikká toiyar ó. Toi héndilla emergency halot toiyar ó de time maze añárar am maincóttu uggwá murobbi ókkolor icára lla beci zorurot fori zagói. Hétunor mazé sóiyi murubbi sóiyi icára no fon zoriya situation ore to añára thánda goríbolla kucíc gorí, hétunor mazé añárar mamala aró ulla ói ar situation aró beci hóraf ói zagói. Te endilla Rohingya ókkol endilla dorbodoror hálotor mazé, endilla dorbodoror hálotor mazé ar hotodin táka foribó, onorattú zimmadari asé de, onora inore hótom goríbolla hono ham, hono mehénnot solodde asé né? Añí zodi Daktor Kamal sábottu cúru gorí faro dile, 1 minitor mazé juab di faille beci behétor. Bout cúkuriya. Ekkán decór mazé de asé, añárattú buzá foribó de añára eriyar gorba. Añára honó decóitta no, decór girós zodi dukót fore, gorba torba hín gom no lage. Óile cúru. Ji. Toi nizor uore kissú zamila aile gorbar uore zagói, itarar zoriya óiye buli óiye ar. Dui nombor mazé ere hodún, fisóttu át hodún niyóile zine dei no fare híne dasi añára kusari di, mamalare Facebook ar de social media mazé hodún nokoli tokoli banaiyare gorom gorí di. Ji. Toi baade aró zodi deci anor zodi siyasi salat di tara zodi afosor mazé zodi ulda sida táke, ebbe moza eriya mane ki, gar uore de asé, gotgoriya tel dhali di hone ki. Zen niki Malaysiar mamala de asé, endilla iye diyan tinan mamala óiyar de asé, añárar jinis añára de asé, mane, dukót óijji. Mogor añí buzir, kissú kissú mane añárar loi hamdordi accíl de manúic ín añárar neta ókkol ókkolune dil gorónor zoriya ehón thánda ói giyé buli añí buzir. Toi incállah añárattú sámnettú acá gorá foribó de endilla jinis ekkán óile de asé, foila cúrut age, no óibar age, alamot faibar loge loge añárattú yiánore keéngori rukkím, yiánore báfi sonnán behétor óibo, afosor mazé, Rohingyar afosor mazé. Toi incállah goto mamala híyanottú añára zahari bari noóile kissú loi biyasana tiyasana gorí bout jinis mani gorí faijjí buli yián acá gorí, sámnettú gorí buli. Ji, Daktor Hubaib sáb, ki hoiba one yiánor mazé? Añárattú endilla dorbodor gorí táka foribó de, dorbodor gorí táka foribó de, inore bon goríbolla, ya inore hótom goríbolla, onor mehénnot solodde endilla asé né? Hás gorí mehénnot, añárar koumor hálot hákikot, mani hákikotore montú rakíyaré sailé, mani ekkán honest analysisor mani hákikotore sailé, afsus, añárar koum zin, ere añárar koumor mazé duwa asé, uggwá óiye de decór bútore asé, ar hodún Bangladec asé, híbare de asé, añára decór bútore asé, dóro, onek kemot asé de ítara. Ar uggwá diaspora, zin niki Europe, America, Canada, Australia, héndilla dode Saudi Arab, Malaysia, zin hoóñcing diaspora dóro. Ere hás gorí añárar koumor mazé yián bekkúne hoi fare, añárattú hoda beca beci nazuk hálot óiye de, añárattú ettefak nai, coordination mani uggwá organization loi ar uggwá organization loi communication nai, discussion nai, hone honnán goríbo. Ar uggwá media organization loi ar uggwá media organization loi zogazog nai, coordination nai, hon media ye hon sector ore focus goríbo. Ar uggwá de asé, uggwá activist loi ar uggwá activist loi de mane uggwá activist e gorédde hín ar uggwá activist e gorédde hín ore appreciate gorí no farir. Ín hodún de asé beci perecani, zin ducmone sar, hín añárar bútore beci asé. Hás gorí beci beci buzé de elomdar ókkol, mane añárar koumor bútore sailé graduate óiye de, 10 class fori baade, pass ói baade graduate óiye de manúic sailé 100 or mazé 5% no tákibo. 5% manúic íne zodi nizore nize buzí aró, mani, itara uggwá ói no fare de óile, uggwá hon mani bekkúne ek dhoilla hoor findon, bekkúne ek dhoilla báfon hén no ówa. Ekkán common moksod olla, uggwá mocuwara tákon, discussion tákon, hálot endilla, héndilla zehón gorí no farir, añárar hálot uzu óibolla honó mumkin rasta nai. Etolla zin diaspora mazé asé, Rohingya organization hoó, Rohingya activist hoó, Rohingya media hoó, Rohingya scholar hoó, ín bekkúne zodi ekkán nizore kini gorí, mane báfi aró itarar uore solution asé de, kiyólla hoilé camp or mazé zin manúic asé, ín bekkún itarar follower ókkol. Kessú ubar follower, kessú ibar follower, kessú ere de. Baáre de division óiye de óiye, bútore yó division gorí félar camp or bútore yó. Hodún youth ókkol asé de ubare follow gorer, ar hodún youth ubare follow, tóile hítarar bútore division ói giyé goi. Tóile baáre zin homos kom, zin baáre division óiye, ekzon ekzone communication nai, activist hoó, organization hoó, media, ítarattú hoó foredde, tuáñra, añára to division óiyi, añára to no fari, añára kucíc gorí unity óibolla, mogor meherbani gorí tuáñra division no óiyo. Tuáñra honíkkar follower no boinno, ar honíkkar follower ó no foribó, zattú elóm hásil gorí faro, tattú elóm hásil goró, tela zin diaspora mazé hín héçe tákibo de, honódin de asé decór mazé zaibo de, héndilla de asé possible, ar zaiyó no faribó, kiyólla ziyót asé ziyót gañri gañri zargói. Zin Bangladecót asé, zin decót asé, hín óiye de decót asé girós, etolla ítarare meherbani gorí híyan zodi gorí fari de óile ar añárar diaspora ókkole zodi ekkini gorí mani añárar mani direction ore change gorí fari de óile acá gorí Allah añárar hálot ore change gorí dibo. Ji, bilkul, bilkul cúkuriya Doctor Hubaib sáb. Yar mazé añárar bái Doctor Anita to onot kessú hoibar asé né? Hoibar asé ekkán jinis, ya, ibá mor opinion, personal opinion, honíkkar na European Rohingya Council or opinion, ya Rohingya Medics or organization or opinion, mui sirif Allah loi dhorom de, honíkka loi no dhorom, sacca hotá, Allah Ramzan or mazé, yián mui forok buzom, mor foroz buzom, añára zedún activist ókkol asé, we are part of the problem. Hók kúla bodda, we are part of the problem. Añára har bútore, andár koumor bútore ki leadership saidde añára. Ahéri mare bekkúnottu gór asé, bekkúne hái farer, hodúne social service loi hár, hodúne passport faiye. Ahéri mare moredde cíyar ókkol Bormar bútore. Bangladecor mare tuáñra zetará giyó, héçe zetará activist ókkol giyó, tuáñra hoi faro, keéngorí manúic toklif fadde. Ya COVID-19 or bare mare manúic sirif COVID ehón ya uggwá duwá test óiye de, age zaiyére bicí manúic ókkol positive fai zaibo, e macor ahéri ahéri bicí manúic ókkol positive óiyére manúic bicí moribo yó. Tuáñra zetto COVID-19 or crisis or mare añára aijjó añárar ya mission kiyólla añára cúndor gorí dekí no farir. Zetará activist ókkol asó, organization, tuáñrar political zetará asó, tuáñra hín or mare focus kiyólla no goró. COVID-19 or mare tuáñra cúndor gorí añára lockdown ói buli óre át mare át rakíyére hodúne sabun dahár, yián tuáñrar ham no accíl. Tuáñrar ham accíl de COVID-19 or consequences, manúic háito no fadde, yiánolla tuáñra ki gorí fariba, yián tuáñra gorí no faro. Rohingya Medics Organization e atikka giya information ókkol añára koumore, hono añárattu time asé de no, Doctor Kamalattu, Doctor Hubeibattu time asé de no, lekin añára kucíc goijjí. Activist, hodún activist openly, ehón hoto male fusár loile añí openly hoiyum, lekin no hoidde, tuáñra information, life saving information share kiyólla no goró. Ar doctor or bútore division aníbolla buli hoiré hodún media ye, tuáñra bekkúne hoi faro, ar uggwá duwá doctor ore muntu ainto sar. This is all, we are part of the problem. Tuáñra koumore, tuáñra zedún ham ókkol goijjó, koum hín bekkún tuáñrare dekér, tuáñra fisé hoór, lekin tuáñra yián tuáñrattu realize gora foribo, añára báñgidde, añára koumore taklif, añára ainidde. In international community bekkúne hoi fare, hétolla diaspora re, ammare part of the solution mare no gola. Hétolla monsoon aibo, barish aibo, manúic aró moribo. Bilkul, bilkul. Añárattu strategy ki? Añárattu hoi fara foribo, añára ki? Har maincé ekkán ham gorí no faribo, bekkúnottu distribution, media ttu media ham gora foribo, medics ttu medics ham gora foribo, fonna walattu fonnalla, zetará ham gorí tarattu fonnalla ham gora foribo, humanitarian ttu humanitarian ham gora foribo. Tuáñra 3 mac mare át mare át boi rakíyére ki kiyólla héen kiyólla goijjó? Añárattu háiballa nái, añárar koumottu háiballa nái. Háiballa nái de tuáñra ki goijjó? Mondu yáni ki sirif Butidong walare ham gorí di fare de? Añára Mondu yó ere Butidong walare school solai. Añára hána fosai. Lekin Butidong walare Mondu walare híndilla kiyólla alok gore? Mondu, Butidong ya, Ratidong ya, hín kiyólla aiyér aijja? Añára uggwá koum no ni? Ar Melafain, Melafain, añára ze wokto Melafaindor contribution no dekíbo, hétolla añára koum age no goríbo. Añárattu manúic hom, bekkúnottu muntu, añára honikka Melafain, Mortuain muntu aiyóre honikkare lead goitto no sair. Añára daki no sair. Ji, doctor, ji, doctor Anita, beci cukuriya, onor ziyán rai zahir goijjó, yián sirif bilkul onor rai, onor cúrur mazé hoi diyo, yián na ERC r na onor Medics Organization or, onor ekkán ziyán onor tojurubattu faiyo, yián onor zahir goijjó. To hámaka Doctor Hubaib sáb ya Doctor Kamal sáb hoito hotá hín añárattu hámaka ek óiyore aiyá foredde óile jinis yián añára hál faiyum, ar no óile añárattu endilla beder billa mazé añárattu honno hoçé fure zargoi, hodún doijjat fure zargoi, hodún eçé kulor uore duk far, hodún en, hodún on, hín añárattu endilla mazé zaga foribo. Zodi añárar zin bar kulor ze tará elomdar asé, tará zodi se ettefak diya, at least ekkán kessú hotár uore zodi agreement ot ai no fare de óile. Ji, añárar doctor sáb, yar bade añárar Ustad Kutub Shah sáb, onorare beci cukuriya. Aijja añárattu time o beci lamba ói giyé goi, time o beci lamba ói giyé goi, hísab ore añárattu eddur mazé hótom gora forer. Toi añára onorare to cukuriya beci gorir, ar ze añárar mazé eddur lamba gori time diyo de, yiánolla koumor hátire, ze añára zodi aijjar hotá añára eddur mazé céc goijjum, incállah, zetukkun añárar viewer ókkol asó, zetukkun añárar saá de, añárar audience ókkol asó, añára aiyóttu uggwá topic, ar uggwá topic loi aiyór foijjonto añára aijjar program eddur mazé hótom gorir. Onorare beggúnore cukuriya, onora soboror sáte añárar hotá fúinno de yiánolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.